Nu le pa, u le nau pawl, hinah ihsin nan kut ka lo cibai a si. Kei cu Chin ECCD Network ih Program Director ṭuan rerotu Mama Ci ka si ih, tuzan ah kan Kawlram kan ih kan dinhmun ih tulai ah ṭihphannak thawn pehpar awk in ṭong tuzan ah kan rel tlang dingmi hrangah Siamah Rosangpui, Doctor Rosangpui kha kan sawm a si. Ka lungawi zet. Cun Doctor Rosangpui, nangmah nih cibainak nu le pa pawl hrangah in nei sak pei maw? Awle, lungawi Siamah Ci. Tuzan lamah hi ECCD nauhak zohkhennak phueh si maw te in Laimi lakah hiti vekin nauhak pawl thawn pehtlai in hnaṭuan tumpi a neimi pawl in caan ṭha in pek ruang khalah ka lungawi. Kei hi Rosangpui ka si ih, counselling in tlawng ṭhehmi ka si ih, counsellor pakhat ka si. Ka lungawi. Lungawi zet. Himi kan nauhak pawl, tuzan ih kan tuah dingmi cu nauhak pawl thinlung lamah ṭihphannak ruangah zohkhen dan hi nu le pa pawl zapi hrangah hi kan ṭul zet ding tiah ruahsannak kan nei. Ziang ruangah tile cu kanmah kan innsang ah ka tu le a simi pawl, cun Laitlang lamah ummi kan u le nau ih fa le nau pawl ih an dinhmun hi kan biak awk ṭheu, kan tontehmi pawl kan sim awk ṭheu tikah hin, a hmasa bik ah ka tunu te hi kan veng ah zan lamah a rualpi pawl thawn an lek ṭheu. Cumi an lek lai fangah tulai ih kan rallokap pawl an ra, meithal thawn an rak ṭum tikah inn ah a rak tlan ih a ṭih tuk ih ziang khal ṭuan tuah thei nawn loin frozen rori in hi hitin hi a khur ih kha a ṭap ih a ṭong tla a ṭong thei nawn lo. Cumi voikhat a cang. Cun tlawng kan feh tikah kan kiangah, mawtaw kan tonak kiangah hin, kan kap rori ah hin himi rallokap pawl an rak cawl tikah mawtaw sung ihsin ka pi ṭong nawn hlah aw, Lai ṭong tla an thei pang ding tiah in ti ih, cuti rori in a ti. Nauhak a si nain zianghman a thei lo ding tiin kan ruat nain, a thinlung ah a ṭih tukmi hi a suak ringring. Cu hrangah himi hi kanmah vek lawng hman si lo, Laitlang ih tu ah a tlan rerotu, lo lamah a relh rerotu, meisa kang a hmu rerotu, meithal puak a thei rerotu, cun thawngvang sia lak ih um reromi nauhak pawl hi an thinlung hi ziangti vekin a siatsuah thei maw? Himi an hmuh, an thei mi dinhmun ihsin hi ziang vek tiangin an thinlung ah a tang ih a caam ih ziangti vek tiangin a siatsuah thei timi thu te hi tuzan ah in sim thei pei maw? Siseh, lungawi, mitu ah Siamah in thu in suhmi cu tui kan kiangkap ih thil a cang reromi pandemic lawng si loin ram sungah ram uknak ah daihlonak le harsatnak tampi kan tong. Cu lakah rallokap pawl hi khuasung ah, khualeng ah an um ih hmuh duh khal len, hmuh duh lo khal len hmuh ding ah an um rero. Cutikah Siamah in a von simmi ah a tunu te rori ih a tonmi sung ihsi in in von share mi a si ih, cutikah ka von theih tikah ka thin nuam lo zet. Ziangahtile hi naute in thinlung sungah ziangha a tang ti ahcun ṭihnak le phannak timi mangbangza a nunnak ah a um timi kha hmaisa bik ah kan hmu thei. Curuangah cun hitawk ah hin kiangkap ih thil a cangmi, a ṭhami khal siseh, a siami khal siseh, a hleice in innsungsang ah khal siseh, cun innsungsang leng kan ti kei cu tio, innsungsang leng lamzin khalah, cun traffic ah khuitawk hmun khal hi kan fale hrangah hin a ṭhatnak a um vekin ṭhat lonak in pe theitu nitin ih kan nunnak ah hin a um timi hi kan theih dingah hmaisa bik ah sim ka duh. Cumi in ziangha in hmuhtir ti ahcun hi kan fanau pawl ih damnak ding hrangah kiangkap timi a thutpi zia, an hmuhmi, an theihmi, an tonmi hi ziangtluk in ha an nunnak ah hin hna a ṭuan ih an ṭihnak, an phannak, an lungawinak, an thathohnak a pe thei timi kha kan thei thei ti aw. Cutikah Siamah in a von suhmi, in von suhmi te ahcun ziangha an nei thei ti ahcun ṭihphannak an nei thei. Ṭihphannak si. Cun cuih ṭihphannak ruangah ziang a cang thei ti ahcun mitu ah Siamah in a mention mi ah a freeze, freeze timi cu a ṭih tuknak ah nam ih ziang a cang ti len Kawl ṭong kan hlan a si ahcun a ṭho ṭheh, a hit ṭheh. A hit ṭheh tikah ṭong ding khal a thei nawn lo. A ṭap hman aw suak nawn lo in khi a ṭap i ti, khutin khur hlo hlo. I cutin a um. Curuangah ka tu le te vekin tla Laitlang lamah tla hi vekin hi, kan dinhmun hi, hinah Rangoon hnakin sia sawn meikang an hmu, lo lakah an tlan, harsa zetin, awn le khi bomb puak tla an thei rero tikah cumi hi ka ruat hnasa zet. Curuangah mi tu na simmi vekin ti, ṭihphang timi hi tu ka tu te vekin, himi vek ral lak i tuar rero mi, tlan rero mi, lo lak i feh rero mi nauhak pawl hi hiti nan um ve lo pei maw? Ṭih timi hi an tuar ve lo pei maw? Hitin an nauhak lai ihsin a ṭhanglian dingmi hi kan siang lo. Kan cun nu le pa nih iangtin si kan tuah bet pei, himi hi iangtin si kan tuahsak pei timi hi kan thei a ṭul tuk ding i siamah nangmah nih cumi te cu tuzan ah hi in hlawm ṭha thei ding tiah zumnak rori hi kan nei a si. Siseh, ṭihnak phannak upa hman in kan nei a si ahcun nauhak pawl khal in an nei thei hrimhrim timi kha von bet sal ka duh. Cuticun nauhak pawl in ṭihphannak an neih tikah mitui siamah in a von sim vekin a ṭih tuknak ah a aw hman suak lo in a ṭap, asinain a aw a suah thei nawn lo. I nauhak pawl le upa pawl in ṭihnak phannak kan ton tik i kan langter theimi, kan hmuh theimi cu ziang a si ti len nauhak pawl cu ṭong thei lo tlan an um. An ṭih tuknak ah an ṭong thei nawn lo i sung ah buar an ti Kawl ṭong cun tio. Ṭong thei nawn lo in an um. Khami kha ziangin a damter sal ti ahcun ṭihphannak khan in a ṭongter sal timi bus sungah tla kan hmuh ṭheu khi maw? Kha vek kha a cang thei timi kha kan theih a ṭul. Cutikah nu le pa le a kiangkap i ummi hi fanau a zohkhenmi pawl nan bang zet ko ding, nan thin tla har ding, nan khuaruah tla har ding i nanmah lila tla kha thinhengnak le riahsia ninhannak nan tong ve thei timi kha ran lo ruah ka duhmi cu a si. I curuangah cun tuvek caan i kan boruak a ṭha lomi ah hin kan fale hi ṭihphang le thinheng le cui ṭihphang thinhengnak ruangah ṭong thei lo tiangin khur thluahthlo khal in an um ve thei timi kha kan theih dingah hmaisabik ah ran lo sim ka duhmi cu a si. A fiang zet, siamah ka lungawi zet. I cun cuti vekin an ṭih zet tikah ti, timi hi nauhak i thinlung natnak timi hi a um thei maw? Upa ahcun trauma kan ti pei maw, stress kan ti pei maw, culole psycho, himi hi a tang ta tin kan ti te. Upa ahcun khi kan thei tham zet i ti a phunphun reaction tla a lang i nauhak hi teh thinlung natnak timi hi a um thei maw? Cun a um a si le teh a kiangkap i umtu pawl in hi, himi nauhak hi a thinlung hi normal a si nawn lo timi te hi ziang vek pawl a action kan zoh ding i kan theih thei pei cimi te in sim bet hrih awla ka lungawi. Siseh, lungawi, tui siamah in suhmi ah nauhak pawl in thinlung damlonak an nei ve thei maw ti si. I hitawk ah hin sim ka lo duhmi cu u le nau pawl tuzan lamah in na thlirtu kan zate kan theih ding cu voi tampi ah nauhak timi hi kan ngai poimawh lo. Nauhak an si pam ti ah nauhak tiin ziang rel lo in le upat lo in le poisa lo in kan um ṭheu mo hi a hmaisabik ah kan palh tuk timi hi hitawk hmun ihsin ran lo sim le hlawm ka duh. Cuti ka sim tikah siamah nu hi thu a thei awkter tuk, siamah nu hi nan ti thei tuk tiin in ruat tla a si ding. Kei tla ka ra theih lo caan tampi a ra um ve, ka thei cia lo. Nain ka upa deuhdeuh, ka zir deuhdeuh, ka thei deuhdeuh. Curuangah hitawk hmun ah ka ron lo sim tikah a thei bik vekin cun ka ron lo sim hai lo. Nain kan theihmi dingmi cu nauhak hi upa vekin taksa damlonak an nei thei vekin thinlung lam khalah damlonak an nei thei timi hi kan theih hrimhrim dingah tuzan lamah hin ron lo hlawm ka duh. Cun pahnihnak ah siamah nu in suhmi ah cuticun nauhak pawl hi thinlung lam an dam lo ti hi ziang vekin hna kan theih thei ding tiah in ron suhmi cu si. Nauhak pawl an thinlung lam an dam lo tikah upa pawl thawn in thinlung dam lonak an tonmi le kan hmuh thei dan hi a bang rep aw. Asinain nauhak pawl cu upa vekin kei cu ka riahsia, kei cu ka ning a hang, kei cu ka thin a tawi, kei cu ka thin a sia tiah annih cu an sim thiam lo. Cutikah nauhak pawl hi thinlung lam ah an harh dam lo a si ahcun ziang vekin an um ti ahcun hmaisabik ah an ai a thok, an hniar a ṭeu, an ti a tam. Cun pahnihnak ah ziatin si kan theih thei ding ti ahcun tlawngkai rual an si len, tlawngkai an duh lo, tlawng feh an duh lo, mi an ṭih, mi lakah an tlangleng duh lo. Cu pawl cu kan theih thei ding. Cun pathumnak ah khai nauhak kha a kum i zir in a kum a von upa deuh i a thinlung lamah dam lomi a si ti kan theih theinak ding hrangah duhmi zianghman a nei lo. Zianghman hi, himi te hi tiah focus tuah thei in a lek thei lo ding. Khi lek kha pakhat te lawng kha tinyuah ni te in tuah si lo in gana manging an ti, Kawl ṭong in, Lai ṭong in ziang kan ti ke. A cawlcang rero, thinlung hmakhat te in um thei lo ding. Khavek pawl kha nauhak in thinlung lam dam lo tikah kan hmuh theimi cu si. I cumi i kan hmuh thei bikmi cu Mirang cun ziang kan ti ti le, ziang ha, khi thin ai thok, thin hnahnok in an um ringring ding i, ṭap rilrawng vek, rawl pek khal len diriam thei lo, khavek khan an um ding. Cun ziang ha an sim ding ti le, ka pum a na an ti thei. Pum na vekin an um ding. Cun khakha an pum na ngaingai tla khi si lo in, an thinhengnak, an riahsianak, an ninghannak kha upa vekin sim an thiam lo tikah, hi an pum sung i um nom lonak kha annih cu an sim thiam bikmi si tikah, ka pum na an ti thei. Cun an hniar a ṭeu ding i, cun nu le kha ti hniai ning, jica ni me ti khan, nu kha hna ṭuan ṭuan thei lo ding, rawl suang rawl so thei lo ding khan, nu i kiangah lawnglawng khan um ding i, midang hnenah feh a duh nawn lo ding. Cu pawl cu nauhak pawl hnen i kan theih thei dingmi. Cun tlawngkai an cut si len, ziangah kan va hmu thei ti len, an tlawng i performance a tla ding. Tuṭhimnak ah nidang ah kan fale kha cathiam an si ding. Nain thinlung lam a dam lomi, asilo a harh dam lomi kan fale pawl cu a performance, a report card pawl kha a tlak ding. A sin pawl a tlak vivo ding i tlawngkai a duh nawn lo ding. Nu tlawngkai ka peih lo, tlawng feh ka duh lo ti vek lam in nu le kha an lo ngiar ding i tlawng lamah an ti cu caan an pe thei nawn lo timi kha nauhak pawl thinlung lam dam lo tikah upa pawl thawn vekin kan hmuh theimi a si nain annih cu upa vekin sim an thiam lo tikah nu le pawl in kan fale hi ka pum na a ti tikah maw, na kiangah jica in, hniar ṭo in, thintawi in a um tikah na rak kawk i, nang fa hi na nin um lutuk, na buaithlak lutuk tiin ha kan rak ti ṭho. Asiloah ka fahniang hi ziangti saw a um dan a thleng aw, nidang bang lo in ziangah saw hi vekin a um timi hi theih na zuam a ṭul. Ziangahtile kan fale hi a taksa a na thei vekin a thinlung khal a na ve thei. A ruang cu mitui siamah thawn kan sim vekin tulai kan kiangkap i thil ummi an hmuhmi ruang tampi khalah nauhak pawl hi stress an nei thei ho khaw. Nu le pa le in nauhak tete ziang stress ha nei ke, nauhak tete ziang ha ṭihnak phannak a nei ke. Khai kan ruahnak kha ruahnak dik a si lo. Nauhak kum naute a si khalen minung a si. A thinlung a tur, ruahnak a nei, khansa chet a nei i thi tla a nei ve. Hinain a taksa thi a luang liam. Cutikah thinheng a nei ve thei, ṭih a nei ve, phan a nei ve, riahsiat a nei ve, lungawi a nei ve. Khami te kha kannih cu kan hngilh cu tio siamah. Kan hngilh i nauhak kha kan nam nuai. A cu nauhak hi ka ṭih ti vek men. A cu ka nauhak hi ziang ti, kha ve kan na timi kha. Netnak ah ziang a cang ding ti ahcun kan fahniang le kha an von ṭhang lian ding i an upat tikah mi an ngam nawn lo ding. Mi an ṭih lan ta ding i cathiampi an va si khalen. Mi hmaiah an ding ngam nawn lo ding i kan society in hman theihmi an si nawn lo ding. Mi dungah an um ding i an thiamnak le an fimnak pawl kha hman theih ah an cang nawn lo ding timi kha kan theih a ṭul. Khami kha a nauhak tet lai i a thinlung cawlcangtertu, ṭihphannak, lungawinak, riahsiatnak pawl kha ziang rel lo i kan nam nuai tikah, ziang rel lo in a mithmai a siat khat len, ka fa, ziangah saw tusun cu na mithmai a siat, na nuam aw lo maw, ziang na ra cang? Lamzin ah mitu siamah i sim vekin ṭihphannak a va hmu thei tla si thei si. Nauhak te mithmai ah hriamnam a kaimi, uniform a hruk ṭhekṭhekmi a hmuh tikah a ṭih ve thei timi kha kan theih a ṭul. Khami kha nang le kei in nang na ṭih lo ruangah, na fa kha ṭih lo ding men in na namneh a si ahcun kha na ṭih a lo ding i Pathian i duhmi khal a si lo timi kha hitawk hmun ah hin tampi in ka von sim, siamah, ka lungawi. Siseh law, cucu siamah in sim fiang zet i ti. Sile, nu le pa, pi le pu pawl khal siseh, upa tampi hi ti, kanmah cu cuvek ṭihphannak thawn maw, tulai kan ram buainak thawn in harsatnak a phunphun le ti, a phunphun kan beidongnak lakah hin kan fale pawl hi kan kiangkap ah khatin an cangvai i mitui in sim zo vekin ti, lungkim thei lo, diriam thei lo, jiciah rero maw, khavek an um tikah hin kan fale hi ziang si, ziangtin si kan enkhawl ding i, ziangtin si kan sim ve ding i, cun himi dinhmun hi kan nauhak pawl te reality ti, thuhmaan tein kan theiter hi a thupi na ti maw? Cun tuah cutivek an si zo a si ahcun ziangtin si kan zohkhen dan hi nu le pa pawl hnenah hiti tein kan zohkhen hai pei uh. Hmailam kum saupi tiangin hitin nauhak pawl hi an cang thei timi hi in run sim zo bantukin ti. Curuangah nangmah nih hi nu le pa pawl ziangmi tin si kan fate hi hivekin an thinlung a buai, an thinlung a na thei ve, an thinlung a nuam lo tikah hitin an khansami hi an ṭong thiam lomi, an expression pawl hi ziangtin si nu le pa pawl nih kan zohkhen dan ding si pei timi te hi in sim bet awla cu duh um zet ding ti. Siseh, lungawi, mitu ah tla cun ka von sim zo i, cutin kan fale tete pawl an thinlung lamah mangbangnak le harsatnak le nomlonak an neih tikah nu le pa le kiangkap i ummi pi le pu maw, u le pawl, cun sia siamah te pawl ṭuanvo kan nei ṭheh hmaisa bik ah. Ziangvek ṭuanvo kan nei ti len kan fale pawl ziangvek in hna an cawlcang i, rualpi lakah siseh, khawtlang ah siseh, ziangvek in hna an nuncan ziaza hi a um timi hi hmaisa bik ah kan thei a ṭul. I kan fale hi nu le pa le in kan thei ciang maw ti tawk hmun ah hin suh ka lo duh. Fale pali kan nei len an pali te an bang aw lo ding. Ti aw, pakhat, pathum kan nei len pathum an bang aw thei lo. Cutikah nu le pa le hin kan fale i umdan ziaza hi a hmaisa bik ah kan theih a ṭul. Cumi kan theih lawnglawng ah kan fale kha an umdan ziaza a danglam timi kha kan thei thiam ding. Cui a danglam tikah khan nu le pa le in attention kan lak a ṭul. E, ka fa hi nidang vekin a um lo. Nidang i ṭong duh zetmi, nidang i lentecelh duh zetmi, nidang i mi hnenah totlang lenmi te kha a umdan, nidang i a umdan vek i a um lo kha cun nu le pa le in zamrang in ziangti saw ka fa hi nidang a bang lo timi kha kan theih i, cuticun kan fale kha caan kan pek a ṭul hmaisa bik ah. Cun pahnihnak ah quality time. Oh, quality time. Caan kan pe ding i pahnihnak ah kan fale kha an thinlung sung i a ummi ṭihnak, phannak, lungawi lonak, riahsia ninghannak a um a si len kan simter ding i kan ngaihsak ding. Ngaisak kan ṭul. Aw, cun cuti na ngaisak lai ah khan na fale kha amah a phuhrung aw dingin a parah thu ziang ka ti, judge hlah. A ṭong lai fang ah, a ṭong lai fang pawl ah khan judging tuah hlah. Na palh tuk, na sual tuk, ziangah cuvek men ah na ṭih, ziangah cuvek men ah na thin a phang, ti vekin an thinlung a cawlcangter mi kha nang le kei in an parah ziangah va bet lo ding, judging kan tuah lo ding mi kha hitawk hmun ah hin a thupi tiah sim ka duh. Cun nu le pa le in mitui ka ti zo vekin kan fale kha vek i an cawlcang, an thinlung cawlcang in ṭihphannak le ninghang riahsiatnak an neih tikah na lau lo ding. Ziangahtile annih tla Pathian ih sersiammi minung an si ve. Cutikah nangmah khal in ṭihnak, phannak le lungawi lonak na neih theih vekin na fa khal in a nei theih ve timi kha na theih a ṭul. Cuih pinah anih cu a kum in kan ruah tikah a mature hrih lo. A mature hrih lo mi. Experience a mal lai, a mature hrih lo tikah kan thin a sau a ṭul. Cuih thinsaunak le duhdawtnak, ri nei lo ih duhdawtnak in kan fale kha kan biak ih caan kan pek ih an thusim kan ngaihsak ih cuticun ka ṭih tuk, ka phang tuk a ti a si len ka fa na mawh lo. ṭihphang ding na si. Asinain ti i mitui reality kha ralkap pawl an si ko nain maw ka fa? An parah na va hnai hnok lo ahcun nang cu an lo tuah lo ding. You are safe. Pipi na kiangah ka um, nunu na kiangah ka um, na pa na kiangah um, kan lo huhphen ding, phang hlah aw maw ka fa tiin amah kha a him zia, amah kha kan duhdawt zia, a ṭih a phanmi khal kha ṭihphang awm a si zia sawn kha kan hnem ding i, cuticun amah kha a safenak thu kha kan sim ah a ṭha sawn ke maw timi hi hitawk hmun ah in sim ka duhmi cu si. Ṭha tuk. I, siama in sim vekin nu le pa pawl nih si kan ṭul tukmi si ti. Nu le pa pawl nih hi kan fale pawl khati vekin kan sim thei ding hi duhsak um tuk i ti. Caan tampi kan hmumi cu, cu vek men, nauhak i tiin kan ti maw? Asiloah, ziang si, kan ngaisak lo ti. Cun kan ṭhih. Thupi bik cu thil pakhat khat te tla an ṭih zo, himi hi an ṭihmi si tiin kan thei si le, nu le pa nih kan ṭhih bet cu ti. Kha ralkap pawl an ra lala ding tuzan kha rawl tuanten ei aw. Na rawl ramzang ei ṭheh aw. Kha it aw, na it lo le, ralkap pawl an ra lala ding ti vek maw? Cu lo le, mitui ka sim bangin ti, a ṭih tiin a sim zo hnu hmanah khi, cu vek men ṭih ṭul lo tiin kan ti maw? Kan reaction, kan respond dan ti maw? Kan fale pawl hnakah cu vek tla hi tampi kan um rero lai ding i, kanmah lala tla kan ṭih, kanmah lala tla sim ding kan theih lo ti vekin, kan fale pawl hi hitin kan respond pang a si ahcun mitui na simmi te kha, kan zapi hrangah a ṭangkai tuk ding. Cule cuti vekin, kan fale pawl i ṭong kha kan ngaisak ding i, ṭong kha, ṭha tein reality kan simsak ding hi, hinah ihsin nu le pa pawl zapi nih cumi te cu kan hmang ṭangkai dingah le kan hmang dingah cu ka lo sawm hai duh bet keimah dinhmun in ti si ma, ka lungawi hnasa. Seh, lungawi ve kei tla. Cun kan zapi nih tu hi, kan tikcu caan tla a sau vivo vekin, tu in rak zohtu lakin siseh, neta question in maw siseh, in sut duh a si ahcun, atu ah hin question le sayama hnen ihsin nan sut duhmi um le a tangah ca ra ngan in khal le nan sim thei. Cun asiloah nidang ah khal himi kan page khi kanmah Chin ECCD network ihsin kan tar dingmi a si i, sayama an lo sut thei ringring ko lo maw ti si. Cumi ah sayama nih, answer ding tla le ready ringring a si. Atu minute 10 sung hi cu caan kan nei lai i, cumi ah sayama nih, sut duhmi a um si ahcun kan lo hngak ding i, nan zapi nih sayama hnen ihsin tu live ihsin thu nan sut thei timi te ka run than duh a si. Ka lungawi zet. Sut tu an um maw? Okay. Sile, suttu an um hrih lo. Sile, sayama nangmah nih teh, ziangmi si tu kan Laitlang dinhmun reality ti, an dinhmun i nu le pa hrangah camp vek ah tla an um, lo vek ah tla an tlan, zan le bom aw tla an thei, meikap aw tla an thei, an inn le lo rori tla, ursak in lo lamah an tlan, an vokte, arte pawl, kan fanau pawl nih, seherh zetin, ti duh zetin an pom i an feh rero mi pawl tla, post ah tla kan hmu rero tikah, khami nauhak pawl le khami nu le pa hrangah teh nangmah nih ziangmi ṭongfang te hi, na cah duh i, na sim duh i, nangmah dinhmun in ti, kan Laitlang dinhmun te hi thu in simsak thei pei maw? Seh. Hitawk hmun ah in a cuantu nu le pa, u le nau, duhdawtmi nan zate, nan tuarmi le nan harsatnak kan lo tuarpi ve timi kha hitawk hmun ihsin run lo sim ka duh. I nan tuarnak hi kannih in kan lo tuarpi ve ti pin lo hi cu kan tuah theimi, kan ti theimi dang um lo, a tuartu nanmah nan si tikah ziangtluk in mangbang an hai nan um ding timi hi kan ruat tikah kan thin a nuam lo timi kha sim ka duh. I cuvek caan ah hin nu le pa le mitui ka ti zo vekin nu le pa le nan si tikah nan ṭuanvo a tam, fale an ei ding, an bar dingah siseh, an umnak ding ruahhar in siseh, nan mang a bang i fale hnakin nan thin a har sawn thei. Sikhalsehla tuvek caan ah hin nu le pa le in voi tampi ah kanmah hi kan fale hnakin a zawnzai sawnmi le kan fale hnakin thinhar sawnmi tiin kan ruat awk pang i kannih kan fale cu thinharnak an nei lo ding, annih cu nauhak an si si, annih cu ti lam i poisa lo i kan um lo dingmi kha hitawk hmun ah hin ron lo hlawm sal ka duhmi cu a si. Ziangahtile kan fale tete hi nangmah le keimah vekin thinlung ah hma a nei thei vemi an si. Tu ah hin hma tampi an nei zo. Ziang ruangah tile tlawngkai an duh, tlawng an kai thei lo. An inn le lo te a va siat khal len, a va ṭhat khal len, mah le inn le lo te, mah le khua te a um an duh nain an um ve thei lo. An tlan, an sukso rero, anmah le kum ruat lo in. Cutikah ziangtlukin an thinlung ah hin hmafate hmatum a um ve ding timi hi nu le pa le in kan ruahsak ve i, cuticun kan fale thawn in kan biak awk tikah, kan fale in hniar ṭeu in le um nuam lo dingin in tuah tikah, thinsau tein kan fale tla hi an mang a bang ve si hi, kan fale tla hi an thinlung a har ve si hi timi hi nu le pa le in kan theihsak i, thinsau tein an hnenah caan kan pek i, an thinharnak le an riahsiatnak, an ninghannak, khua le ram an ngainak maw, tlawngkai kan duh an ti tikah maw, rualpi kan ngai an ti tikah maw, ka ṭih tuk, ka nu ka phang tuk a ti tikah, nang le kei in kan ti thei bikmi cu na ṭaang sungah na fa kha pom awla, na kut in kuah awla, na ṭaang hlum te ah khan ka fa ka lo thei ho ko, na ṭih na phan zia hi ka lo thei thiam. Na nu kei khal in, na pa kei khal in na tuar ve, ka tuar ruangah na tuarmi ka lo thei thiam, tiin kan fale hi kawk lo tein le an tuarnak kha nang le kei in kan theihpi ṭul. Nu le pa le voi tampi ah fale hrangah zonzaitu nan si ko nain fale khal hi an thinhar ve, annih khal an mang a bang ve timi hi nu le pa le in kan theihpi ṭul. Fale an thinlung a dam a si ahcun kan khuatlang nun a nuam ding, kan miphun tla a nuam ding i kan ram tla a nuam ding. Ziangahtile kan fale pawl hi Pathian in Bible sungah kan hrangah cun ral lak i in humtu kan hriamnam ṭha a si a ti vekin kan fale hriamnam ṭha an si a ti duhmi cu kan fale thinlung ah, taksa ah, thlarau ah an harhdam a si ahcun kan society pi, kan veng hnen, kan kawhhran, anmah in in zohkhen ding, anmah in an kilkhawi ding tikah nu le pa le kha himnak in pe thei ding timi kha hitawk hmun ah hin ron lo ruah in le nan tuarnak lo theihpi in le innsungsang ah pakhat le pakhat theithiam aw tein kei ka tuar ce, anih ziang a tuar lo ti thinlung um lo in kan tuarnak hi a bang aw ṭheh timi in kan hnem awk dingah hitawk hmun in ron lo hlawm ka duhmi si, ka lungawi. Sunglawi tuk siamah tuzan i in hlawmmi thu le hla pawl a zaten hi kan unau, kan nu le pa pi pawl, kan rualpi pawl, cun kan suahsempi pawl hrangah hin a ṭhahnem tukmi a si tiah na hnenah tla ka lungawi tuk, kan lungawi zet. ECCD, Chin ECCD in tla na hnenah lungawi thu kan lo sim, kan lungawi nasa. Hmuahhmuah in kan caan kan bangter ta hrih ding, kan lungawi, nan zaten. Mangṭha. Mangṭha.